a patient with terminal illness, his life is supported with all the IVs and so forth. It's a life support system. A friend of yours. A patient with terminal illness is maintained on life support system. Now, the relation for the patient says, take the life support system, but you know that the moment you take that life support system, relation is going to die. Now, in that situation, would you give in to the request of the relations, or would you hold on to the fact that he will continue to live as long as you maintain his life support system? Because you are sure he will live as long as the life support system is there. Meaning if you're a doctor and somebody wanted to do this, okay. Right. อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาสมมติมาอาจารย์สมมติว่าเราเป็นหมอแล้วก็มีคนไข้เขาก็นอนโรงพยาบาลโดยที่เขาก็ต้องอาศัยเครื่องช่วยชีวิตนะครับแล้วถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่คนนั้นก็ตายแล้วก็ญาติก็เห็นว่าก็ไม่ควรเลี้ยงไว้อีกต่อไปแล้วก็ให้ดับเครื่องแต่ว่าตัวที่เราเป็นหมอเราก็รู้อยู่ดับเครื่องเมื่อไหร่ก็ตายแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ดับเครื่องคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็เลยควรจะทำยังไงครับควรจะทำไงเพราะว่าก็เหมือนกับว่าไปฆ่าคนนี้เพราะว่าเขาก็อยู่ได้ก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ไปตัดมันก็ไปเท่ากับว่าทำลายชีวิตเราถ้าต้องปล่อยไปตามกรรมหมายถึงว่าต้องปล่อยไปตามสภาพถ้าญาติพี่น้องก็อยากจะให้อยู่ก็ปล่อยไปตามว่าแต่ว่าถ้าญาติพี่น้องเขาจะให้ถอนเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเขาทำใจได้ไหมเขาทำใจได้ไหมเพราะจะเป็นกรณีที่ว่าแบบคงไม่มีวันที่เขาจะฟื้นตัวได้ครับมันก็อันนี้มันก็มีปัญหาในโลกในสังคมนะแต่ถ้าเป็นพระครูบาอาจารย์สายปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยถ้าช่วยอะไรไม่ได้บางทีแม่ครูบาอาจารย์เคยได้ยินนะหลวงตาหมาบัวให้ถอดสายของหลวงปู่ล่าเคยได้ยินไม่รู้จริงไม่จริงน่าเคยได้ยินเพราะว่าท่านยังไงก็ไม่รอดนะwhether one was to take somebody off a life support system or not. Say, for example, if the relatives, if they're able to accept their decision, come to terms of that and do that, they can do that, but it is a tricky situation because in terms it is still bringing a life to an end. But then we do have situations like Ajahn was saying of the Venerable Lumpur La in Thailand, a very famous teacher, and when he was in a condition where he was not going to be able to recover and was on a life support system, Long Dhamma Habua, it's claimed, gave the orders to turn the support system off, and so because he was confident that he can live with that decision. แต่ว่าถ้าเป็นความคิดของเรานะถ้าอยู่ได้แค่ด้วยเครื่องช่วยหายใจนั้นเราคิดว่าก็ออกดีกว่าปล่อยตามธรรมชาติดีกว่าปล่อยตามธรรมชาติดีกว่า However, my own feeling is if you can only remain alive just be breathing just because of a machine, then for myself, I'd have it turned off. แต่ญาติจะวางใจได้เปล่าแค่นั้นถ้าวางใจได้เขาออกก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าธรรมชาติเนี่ยเขาจะหมดลมแล้วก็ปล่อยหมดไปเถอะไม่ต้องไปช่วยหรอกธรรมชาติที่ของคนน่ะถ้าร่างกายเนี่ยมันไม่รับแล้วนะเราจะไปยัดทำไมลมอากาศเข้าไปปล่อยไปธรรมชาติจะหมดก็ปล่อยให้เขาหมดไป Because if they were to live naturally, if it meant that they would die, then sometimes it's good just to live naturally, and so if there's no way of recovery, then just let the body go naturally. If it's no longer going to breathe, then don't allow it to breathe. But the important thing is at that time whether the relations, whether they can actually accept or be comfortable around making a decision of such a kind. If you are uneasy that by doing that you are breaking a precept, or if
internally if you know that you are breaking a preceptor, or that you are uneasy with this, because you know that life will continue, is it okay if you keep off from it? To keep without putting an end to that? It's meaning, is it okay just to keep them alive? Yeah. ก็ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นพิษสีนะที่จะแบบสั่งให้ดับเครื่องแล้วก็บอกให้เขาอยู่ต่อมันอันนั้นจะเป็นอะไรไหมอาจารย์ดับเครื่องแล้วบอกเขาอยู่ต่อไม่งั้นว่าโดยที่จะมีความรู้สึกว่าเป็นพิษสีก็เลยก็ไม่อยากจะให้ดับเครื่องก็บอกให้ปล่อยให้อยู่ต่อก็ไม่เป็นไรแล้วคือว่าพึงบอกว่าถ้าจะดับเครื่องแล้วระวังใจได้ไหมถ้าวางใจไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้อยู่ต่อไปนั่นอยู่ที่คนปฏิบัติแต่ว่าถ้าเป็นเรานะถ้าเป็นเราเองเราจะสั่งลูกศิษย์ไว้แต่ไม่รู้เชื่อฟังก่อนนะว่าถ้าร่างกายไม่อยากหายใจก็ปล่อยให้หมดไปไม่ต้องมาใช้คนช่วยเราเคยสั่งไว้นานแล้วนะสั่งเรื่อยๆไม่ต้องใช้คนช่วยหายใจถ้าร่างกายไม่รับอาหารไม่ต้องเจาะคอเราไม่รับถ้าร่างกายไม่รับอาหารไม่ต้องเจาะที่จะหรือว่าใส่อาหารเข้าไปหรือเครื่องช่วยหายใจถ้าไม่อยากหายใจก็ปล่อยให้เข้าไปถ้าไม่อยากรับอาหารก็ปล่อยไม่ต้องไปยัดเยียดให้สำหรับเรานะแต่ว่าไม่รู้ลูกศิษย์จะเชื่อฟังว่าต้องควบคุมให้ดีนิดนึง ไม่น่ากลัวอะไรคือว่าร่างกายเป็นมันประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาเป็นชั่วคราวเท่านั้นก็ปล่อยไปตามสภาพเขาเนี่ยเขาอยากอยู่ก็อยู่ไปถึงเวลาแตกก็ปล่อยเขาแตกไปคืนสู่สภาพเดิมเขานั่นไม่ควรไปยื้อยุดอะไรมากมายดูแลรักษาไปตามหน้าที่แต่อย่าไปห่วงอะไรมากมายไม่หายใจไปยัดมันอีกยัดหายใจไม่ต้องปล่อยไปหายใจก็ปล่อยหมดไปไม่อยากจะฉันไม่ได้แล้วก็ไปยัดปีกโอ้ไม่ต้องพอแล้วนั้นดีกว่าแล้วไม่ควรมองว่าเป็นพิษสีนะอาจารย์ที่จะสั่งว่าให้ดับเครื่องก็เพิ่งมาวางใจได้ไหมล่ะถ้าคิดว่าผิดศีลก็ต้องให้ถ้าคิดว่าผิดศีลก็สั่งไม่ได้มันแล้วแต่ว่าวางใจได้ไหมแต่แบบเราเนี่ยเราก็บอกได้ไงแบบครูบาอาจารย์เนี่ยก็รู้ว่าเครื่องช่วยคือสมองตายหมดแล้วร่างกายไม่ไหวแล้วมีแต่ว่าเครื่องช่วยหายใจที่ทำให้ยังหัวใจทำงานอยู่แค่นั้นเพียงถ้าถอดนี่ก็หมดครูอาจารย์ท่านรู้จักถอดเลยไม่มีปัญหา Right. If you actually perceive it as being a breaking of the precepts, then you probably wouldn't be able to make that decision because you wouldn't be able to accept it or feel comfortable around living with that decision. And so that is your own personal thing. However, for other people, they feel that they're able to make such a decision and live with the consequences of that. You know, they don't mind accepting, or they can be with that. And so, like Ajahn is giving an example of, say, he's spoken many times to his disciples, his students at the monastery, that if ever he gets to a stage where he has to rely on a life support system, then to turn it off. If the body can no longer breathe naturally by itself, then don't force it to breathe, just allow it to die. If the body can no longer take food anymore, then not to put tubes into the body and feed it by tube. I'm sorry, I'm not sure of the correct medical terms. And so just to allow the body to go naturally, because this body is made up of these four elements of earth, water, air and fire. And their nature is that ultimately they must break apart and die. And so it's come to that time now that it's ready to break apart. However, those people who are not dying, they're trying to keep this body alive by forcing it to breathe. And so he's always taken the standard that he would like to think that his luksits would follow his wish just to allow the body to die. แต่ความรู้สึกของหมอก็หรือคนที่มีศีลมันก็คนที่รักษาศีลพยายามไม่ให้ขัดตกบกพร่องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะมีความรู้สึกว่าไปทำลายชีวิตเขาหรือเปล่าความรู้สึกกังวลนั้นมันคนละความคิดมันคนละระดับกันคนละอย่างกัน So it's basically a different feeling that some people will have if they have this perception that it's a breaking of the precepts, then they will decide in one particular way that they would not want to turn off that machine. And for those who felt differently, then they would be, and they had the strength that they could make that decision and live with that, then they would decide in another way.
So in that same question, if one is it vibhava tanha if one leaves a will not to keep one's life in life support like that? Is that like one of the? Is it like a living will? Is it? That's right. It's very practical. อย่างนั้นก็สำหรับคนที่แบบเขียนแบบที่พระที่วัดเคยทำอยู่แบบที่เป็นพินัยกรรมแบบนี้ก็ถ้าร่างกายอยู่ในสภาพนี้ก็แบบที่ท่านอาจารย์พูดไม่ต้องช่วยไม่ต้องให้อาหารแล้วก็เขียนไว้แล้วก็เซ็นชื่ออะไรถ้าทำแบบนี้ต้องนับว่าเป็นวิภาวตัณหาไหมอาจารย์เนี่ยแปลทีวิภาวตัณหาผมไม่เคยรู้จักปริยัติเอาตรงๆเดียวก็ในกรณีนี้มันเกิดว่าความไม่อยากอยู่ไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นไม่อยากอยู่ไม่มันเป็นการเข้าใจสภาวะของความจริงมากกว่าที่จะเป็นวิภาวตัณหาหรืออะไรที่ว่าเนี่ยมันคนละอย่างกันมันเข้าใจความจริงของธรรมชาติที่ว่ามันจะแตกสลายแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติจะไปยึดไว้ทำไม You shouldn't look upon it as being vipawa tanha. You should look upon it as more as correctly viewing nature, because basically that is the nature of the body, that it is going to die, and so rather than forcing the body to live longer in a situation where it's no longer able to live by itself, then it's more like you've come to terms with the truth of nature rather than sort of thinking that you've got a problem with vipawa tanha. So it's okay to remove it. เลยสำหรับคนที่อยากเขียนเขาเรียกเป็นพินัยกรรมตอนที่ยังเป็นอยู่ครับก็ไม่เป็นไรเขียนได้นะครับเราก็จะเขียนอยู่ That's not a problem. I myself am going to write one as well. จริงๆคิดไว้อยู่เรื่อยๆถ้าเขียนอยู่ลูกศิษย์ส่วนมากทุกวันนี้จะดื้อ I'm going to write one, but it seems that in many disciples these days they can be quite stubborn or unwilling to listen to the wishes of their teacher. คือว่าลูกศิษย์จะรักอาจารย์แต่ไม่เข้าใจความจริงรักอาจารย์แต่ไม่รู้จักความจริงว่ามันควรที่จะปล่อยวาง Because often students and disciples they care greatly for their teacher, and then it often prevents them from seeing the truth of the situation. Yeah.